Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Саранскын Россиысь финн-угор калыкъёслэн съездзы ужзэ мытӥз. Мордовиын 43 улосъёсысь 200-лэсь ятыр делегатъёс вуизы. Валтӥсь ужпум — анай кылэз утён, калык культураез азинтон. Ӧтчаме вуэм делегатъёс пусйизы: воштӥськонъёс вань, соос шӧдскымонэсь, но, валамон, троссэ ужъёсты быдэстоно на. Эрзя но мокша калык кырӟанъёсын но эктонъёсын пумитаз быдэс кунысь но кунгож сьӧрысь вуэм кунооссэ. Нош съезд кутскиз Удмуртиысь йӧскалык политикая министрез Владимир Завалинэз буре ваён минутысен. Солэн улонысь кошкемез ваньмызлы шӧдтэк шорысь луиз. Совсем недавно мы потеряли Владимира Николаевича Завалина, настоящего сына и патриота своего народа, своей республики и страны. Предлагаю почтить его память минутой молчания. Анай кылэз, калык культураез азинтонлы Владимир Завалин трос кужымзэ сётӥз. Съездлэн нырысетӥ нуналаз но та ужпумлы бадӟым саклык висъямын вал. Арысь аре резолюциос одӥг кадесь луо, тужгес но кылъя. Басьтомы ке, шуом, СМИ, отын воштӥськонъёс вань, шуом, электронный ресурсъёс но мар но кылдэ, но басьтӥськомы ке дышетон удысэз, быдэс, асьмелэн гинэ со ӧвӧл, быдэс Россиын одӥг кадь ужпум. Кылъёс быро, школаос ичигес но ичигес луо. Озьыен, мон малпасько, огъя проблема татын со бордын. Ӧвӧл нырысь ик координирующий центр, кудӥз национальное образованиез эскерысал но, чиньылтысал но, азинтысал. К сожалению, сегодня большая часть коренных малочисленных народов проживает уже в сельских населённых пунктах, и очень мало людей в семье, в первую очередь в семье, общаются на родном языке, перестают общаться на родном языке. Основным языком общения становится русский язык. Кылэз азинтон пумысен юанъёс вӧсь каро ке, лулчеберетэз азинтонын капчигес ни. Россиын йӧскалык ужпумъёслы сӥзем стратегиез азинтонъя программа улонэ пыӵа. Озьы бере, котькуд улослэн луонлыкез луоз федераци чотын пӧртэм проектъёсты азинтыны. Татын вераськон мынэ Россиын улӥсь вань калыкъёс сярысь. Но со понна котькудӥз элькун улосэз азинтонъя министерствоен ӵектэм блокъёсъя аслэсьтыз программазэ кутоно луоз. Валамон, сое быдэстыны дыр кулэ. Для того, чтобы получить средства, необходимо, чтобы была такая программа. Наверное, на 2014 год субъекты не смогут принять, утвердить, разработать и утвердить какие-то собственные региональные программы, которые полностью бы соответствовали типовой, утверждённой Минрегионом. Поэтому мы будем принимать на конкурс те программы, которые уже функционируют, которые уже сейчас существуют. Эшшо одӥг ӵектон: йӧскалык политикаен герӟаськем ужпумъёсты сэрттӥсь-пертчись департамент интые быдэс министерство кылдытон. Ӵапак та ӵектонэн потӥз туннэ Игорь Семёнов. Пӧрмиз ке, мон малпасько, пелязы но, йыразы но, мугоразы но кивалтӥсьёслэн Москваын одно ик кытчы ке но кылёз. Азьмурт доры вуиз ке со, сыӵе ӵектон, мон малпасько, Владимир Владимирович одно ик малпаськоз и со сярысь кыӵе ке но луоз решение. Лыдэ басьтэмын луозы-а ӵектонъёс, тодмо луоз ни ӵуказе бере. Соку нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Нош ӧтчаме люкаськемъёс ӵуказе секциосын ужалозы. Юргис Алексеев, Елена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Воткинскын туннэ выль нылпи сад усьтӥськоз. Отчы 240 покчиос ветлозы. Озьы Воткаын 3–7 аресъем пиналъёс пӧлын нылпи садэ черод быроз. Матысь аръёсы карын эшшо кык нылпи сад пуктыны чакламын на. Туэ Удмуртиын 30 нылпи садъёсын корка пырон шудӥзы. Озьы школа дорозь тодон-валан сётонъя учреждение интылы кулэяськон ужпум шаерамы сокем лэчыт уг сылы ни. Элькун азьмурт Александр Волков табере яслиосты усьтылыны ужпум пуктӥз. Со но матысь аръёсы быдэстэмын луыны кулэ. Элькунысь студентъёслэн отрядъёссы йылпумъянъёс лэсьто. Туннэ «Дзержинец» лагерьын соослэн 13-тӥез элькун фестивальзы усьтӥськоз. Со радын студент отрядъёслэн огазеяськонзылэн отчётно-перевыборной конференциез ортчоз. Со сяна, егитъёс быгатонлыкъёссэс возьматозы. Устоосыз боецъёс, командиръёс но комиссаръёс, озьы ик отрядъёс данъетъёсын пусъемын луозы. Туэ гужем элькунамы студентъёслэн 80 отрядъёссы кылдытэмын вал. Соос куать ӧръёсъя ужазы: нылпи лагерьёсын, чугун сюрес вылын, лэсьтӥськон, катрадлыкез утён удысъёсын но волонтёръёс луыса. Удмуртиысь егитъёсты адӟыны луиз Россиысь пӧртэм каръёсын. Ог вакытэ вунэтэм движение улӟытэмын но рос-прос ужа. Туннэ Удмуртиысь тодосчиослэн юртазы Россиысь наукаосъя академиын выльдӥськонъёслы сӥзем кенешон ортчоз. Котырес ӝӧк сьӧры люкаськозы Ижкарысь вылӥ дышетсконниосысь тодосчиос. Тодады вайтомы, академиын реформа ортчытон сярысь катӵектос кылдэм бере, со пумысен трос вераськонъёс, ченгешонъёс кутскизы. Но Кун Дума катӵектосэз кыкетӥ лыдӟемен кутӥз ни. Толон выль катлы дурбасьтӥз Федерацилэн Кенешез. Выль катӵектос понна куаразэс сётӥзы 135 сенаторъёс. Тамак кысконлы пумит. Тамак кыскыны уг яра шуыса пичиысен верало, нош малы тросэз валэктыны уг быгаты. Ар куспын тамак ӵынлэсь уродзэ но тазалыкез лябӟытӥсь луэмзэ эскеризы Кез ёросысь Гыя школаысь пиналъёс «Юннат» кружоказы ветлыса. Ужзы школаос пӧлын радъяськылӥсь элькун конференциын кыкетӥ инты басьтӥз. Кык банка, куинь кыля люли но одӥг тамак. Ваньмыз, мар кулэ валэктыны пиналлы, малы уг яра тамак кыскыны. Та юан бордысен ик Гыя школаын кылем арын «Юннат» кружоксы ужаны кутскиз. Юан сыӵе кылдӥз. Ваньзы верало, что тамак кыскыны уг яра шуыса. Нош мон шуисько, малы, вот ваньзы верало, ваньзы верало, но кыскисез ичи уг лу. Малы меда со кыско, и мал сокем уродэз луэ со тамак кысконлэн, и со бордысен ми ӧдъям ужмес. Тамакен ӵынатыса кельтэм кыля люлизы ӵуказеяз ӵукна банка пушкысьтыз ик пегӟем. Нош ӵынатэмтэосыз гань-гань банка пыдэсын кыллё вылэм. Тамак ӵынлэсь уродзэ низилиос вылын эскеризы на. Пӧртэм литератураез бугыръязы, опытъёс лэсьтӥзы. Котькудӥз дышетскись ас понназ йылпумъянъёс лэсьтӥз. Сыӵе опытъёс лэсьтыса, мон малпай шуыса, тамак ӧвӧл кысконо, со шуыса здоровьеез быдтэ но ӝог кулӥськомы. Ар куспын пиналъёс малы тамак кыскыны уг яра юанзылы асьсэос йӧно валэктон шедьтӥзы. Нош Настяен Яна ар ӵоже эскеронъёссы вылэ пыкиськыса «Минздрав чакласькытэ» нимо уж гожъязы. Ижкарын ортчись научно-практической конференциын кыкетӥ инты басьтӥзы. Анайёсмы, атайёсмы, кинлэн ке кыско, мед мамаослэн, атайёслэн, атайёслэн кыскемзы мед уз ни лу, тӥни сыӵе уж каримы. Ужамы юн ӟеч, ваньзэ тодса каримы, ужъёс лэсьтылӥмы, и со ужъёсъя каримы нырысетӥ уж. Табере укмысэтӥ классын дышетскисьёс тамак кыскисьёсын тодо, кызьы вераськыны. Нош таяз арлы кружоке ветлӥсьёс азьын выль юан: мае мон сиисько? Надежда Николаева, Ольга Ардышева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Выль нунал тунсыко но пайдаё иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.